kulindelekile ukuba emva kokuba umongameli ethe wakhankanya into yobana uyawuphelisa imeko ye-Disaster Management Act yexesha lentlekele, kulindeleke abantu abakhulu nabangumthamo omninzi. Kodwa ke ndinayo omnye wabaqhubi apho uzothi asixelelelisa ngoba ngeli xesha lentlekele belikade limile bathe babethakala njani na bengabaqhubi bezithuthi zeteksi. Tata, siyacela nje usondele kancinci usibalisele lapha kwiindaba ze-SABC. Phambi kokuba kufike eli xesha lokumisa ngxi kwentshukumo, bekunjani inkqubo yokuthutha abantu, ibinjani ngeli xesha lokumisa ngxi kwentshukumo? Tata, bekunzima kakhulu kangangokuba into yokuqala kwale COVID isibethe kakhulu tata, isibethe kakhulu kangangokuba iikhampani ezininzi ziye zavala imisebenzi, abantu baphelelwa yimisebenzi. Loo nto ke ngoku iye yabangela into yokuba ngabana nalapha ezimotweni zethu ke ngoku nezinga labantu lihle apha ekukhweliseni abantu. Loo nto isibetha kakhulu tata. Ubunika imizekelo sithi benithutha mhlawumbi umthamo wabantu abangakanani na, yaye nakwindlela yemali enibizayo kunye nendlela omaintena ngayo iteksi, ngasicelele njengoko. Tata, umthamo besiwuthutha wabantu kweli xesha le-COVID besiye sithuthe abantu. Ufumaniseke mhlawumbi u-22 seater icapacity uhamba nabantu abayi-10. Loo nto leyo ithi loo nto ke ngoku imali iphelela kwipetroli, kwidizili, kwaye nomaintaina imoto ke ngoku kuye kube nzima, amaviri ayadura. So loo nto leyo yenza into yoba ngabana tata neemoto zethu sibone ngoku sesengciphekweni uba sithathelwe imoto. Ndiyayiqonda uba nabantu baye babaleke mhlawumbi uzokhwela kwiiteksi, mhlawumbi bapreferishe iibhasi ezizinkulu, mhlawumbi ngexesha ngenxa yexabiso lemali. Mhlawumbi masicacisela nje ukuba kunzima kangakanani kuni uba niyithobe nani imali, yaye inibetha kanjani le mali? Tata, kunzima kakhulu tata, kuba eyona nto eye isibethe ngamandla siye sibethwe zezi bhasi zinkulu zilayisha etawuni. Uyibona ibhasi ilayisha umntu from Eastern Cape nge-180. Loo nto ibangele into yoba ngabana ke ngoku nomaintaina imoto sozukwazi uyimaintaina imoto tata. Thina ke ngoku iiprice zethu zihlala zihleli uba sithe i-700 tata, kuba kaloku uba ngabana sizawukhwelisa umntu nge-180 ithi loo nto leyo sonke sizazibona sesithathelwe imoto. Injalo tata. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Nkosi tata. Sibulele kakhulu Lisa, ngomnye wabaqhubi apha beteksi esitsho ke esithi ukunyuka kwamafutha kwakunye neli xesha lokumanqi kwentshukumo lithe labathwaxa kakhulu eziteksini, nanjengoko bona bengakwazi ukuthi bathobe amaxabiso abe phantsi ngoba kufuneka bezimaintainile imoto zabo zibe kumgangatho ophezulu. Kodwa ke balindile nangokuba abantu bathinteleke bagaleleke apha ngethemba lekuba bazowuthatha indlela besingise emakhaya khona ukuze bakwazi ubathutha. Basithi ke iiteksi zabo neebhasi zabo zibalungele uba bathatha abantu bayobabeka emakhaya kwiphondo lempuma Koloni. Kodwa ke evakalisa eminye imingeni abajamelana naye kakhulu kulo mcimbi nakwishishino leteksi, nesilaziyo ke lelona lisaphethwe kakhulu ngabantu bakuthi abantsundu. Lisa, athu phambi kokuba sikhulule, ingaba abakhweli bona baziva njani ngokunqunyanyiswa kwemeko yale ntlekele? Abakhweli abaninzi ke Lisa, ndingatsho ndithi bebengekafiki ke ngeli xesha, kodwa ke besike sathetha nabo nalapha ezindleleni. Abantu abaninzi bachulumancile nanjengoko bazothi bakwazi uyotyela ixesha lePasika emakhayeni. Batsho besitsho ke kwixesha eligqithileyo ngexesha le-COVID-19 bekho izinto zama-curfew, bekho nexesha lokuba bavaleleke bangakwazi into ezithiwa intra-province travel, bengakwazi uba bakwazi uba bahambe baye emakhayeni wabo. Ngoku ke yonke into ivulelekile ke bachulumancile bazawukwazi uba bayodibana neefemeli zabo kungekho miqathango ezawuthi ibekwe phambi kwabo. Sibulele ke kwintatheli yethu Athule Joka, siqhagamshelana naye eseKapa eNtshona Koloni.